Удайлы яңы ел каникулдарында Башкортстан медицина оешмалары нинди тәртиптә эшләй? Ял сәламәтлек өчен файдалы үтһен өчен нимә эшләргә? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республика Һаулык саклау министрының беренче урынбасары Гөлнар Зиннурова. Һаумыгыз, Гөлнар Фатовна. Һаумыгыз. Гөлнар Фатовна, шулай итеп быел безнең бәхеткә 12 көн удайлы ял һәм ул көндәр безнең өчен файдалы ла, һаулык өчен файдалы ла үтһен өчен. Нимә эшләргә, ошо сорауга җавап эзләйбез бүген һеҙҙең медицина оешмалары иң тәүсиратта нисек эшләй? Республикабыҙҙың бөтә медицина оешмалары үҙҙәренең эш тәртибе менән эшләйҙәр удайлы ялдарҙа. 31 декабрҙә 2-нче, 3-нче, 5-нче, 6-нче, 8-нче, 9-нче, 10-нче ғинуарда эшкә сығалар. Ҡыҫҡараҡ итеп әйткәндә, поликлиникалар эшләмәй 1-нче ғинуарда, 4-нче, 7-нче һәм 11-нче ғинуарда. Башҡа ҡалған көндәрҙә һәммәһендә лә эшләйҙәр. Дауаханалар инде йыл әйләнәһендәге кеүек үк тәүлек әйләнәһендәге эш тәртибе менән эшләйҙәр. Һәм ишетүемсә, был көндәрдә хатта диспансеризация үтергә мөмкин. Мөрәҗәғәт итергә мөмкин. Бик дөрөҫ. Ваҡыт иркен ваҡытта, поликлиникаларда кешеләр әҙерәк ваҡытта, беҙ бөтә кешеләрҙе лә диспансеризация үтергә саҡырабыҙ поликлиникаларға был көндәрҙә. Үҙҙәрен генә лә түгел, дөйөм ғаилә менән, дуҫтар менән бергәләшеп килергә мөмкин. Ололар поликлиникаларла эшләй, балаларҙы ҡыла. Һәм бына ошо эш тәртибе тураһында әйттегеҙ бит, ул моғайында поликлиникаларның үҙҙәрендә табып белергә булалыр? Әлбиттә, был турала мәғлүмәт поликлиникаларҙың үҙҙәрендә бар һәм һәр бер медицина ойошмаһының сайтында яҙып сығылған эш тәртибе. Унда инеп, ҡарап, үҙегеҙгә һәммә кешегә лә уңайлы ваҡытта дауаханаға барырға мөмкин. Удайлы ҡышҡы каникул күптәр өсөн ял, ә бына табиптар өсөн ҡыҙыу осор тип әйтһәк буламы? Артыҡ ҡыҙыу осор тип әйтәһе килмәй, сөнки был эш бит инде йыл әйләнәһендә алып барыла. Шуға күрә лә беҙ был ваҡытта күберәк профилактик сараларҙы үтергә саҡырабыҙ кешеләрҙе. Әлбиттә, кемгә кәрәк медицина ярҙамы, улар киләләр, алалар ул ярҙамды. Бына инде профилактик саралар буйынса бында айырым саҡырабыҙ. Ә бына имгәнеүҙәргә килгәндә? Улар буйынса мөрәжәғәттәр артамы? Улар буйынса ғәҙәттәгесә йыл һайын мөрәжәғәттәр арта, бигерәк тә балаларҙан. Шуға күрә лә был турала инде хәҙер мәктәптәрҙә лә өйрәтәләр, ата-әсәйҙәргә лә беҙҙең үтенесебеҙ бар. Тауҙан шуғанда, саңғыла, санала шуғанда, башҡа ерҙә уйнағанда балаларға киҫәтергә кәрәк. Үҙенең тәртибен, нисек үҙеңде тоторға, ҡайһылай актив булырға, ул ваҡытта инде был имгәнеүҙәр булмаясаҡ. Гөлнар Фатовна, беҙҙең республика хәҙер әүҙем ялдыла үҙ итте. Тау саңғыһына баҫыусыларға ла бәлки кәңәштәрегеҙ булыр? Әлбиттә, беҙҙең республикабыҙҙа тау саңғыһы үҙәктәре күп һәм уларҙа бик бейектәр. Шуға күрә күп кешеләр былай оҙайлы ялдарҙа әлбиттә был үҙәктәргә йүнәләләр һәм бында инде иң тәүҙә тау саңғыһын шыуғанда хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен иҫкә төшөрөргә тәҡдим итәбеҙ. Бигерәк тә балаларға улар был ҡағиҙәләрне ентекләп яңынан аңлатырға һәм был ваҡытта инде ялдар кешеләрҙең шатлыҡлы буласаҡ. Бына был ял итеү урындарында унда медицина хеҙмәткәрҙәренең күҙәтеүе ойошторола-мы? Тау саңғыһының үҙәктәренең үҙҙәренең медицина хеҙмәткәрҙәре бар. Мөрәжәғәт итергә була. Мөрәжәғәт итергә була, эйе. Туҡланыуға килгәндә, Гөлнар Фатовна, былтырғы салаттар табиптарға мөрәжәғәт итеүҙең сәбәбе булып тора аламы? Туҡланыуға килгәндә, әлбиттә, ял иткәндә кешеләр туҡланыуҙы күпкә киңәйтә. Эш ваҡытында йыл әйләнәһендә булғанғаса ҡарағанда тәмлерәк, күберәк булып китә. Төрлөрәк булып китә. Ул сифатлы булырға тейеш туҡланыу.
Ул сыйфатлы булмаһа, кисәге генә түгел, бүгенге салат менән дә Табиптарга барырга тура тура килә. килергә мөмкин. Әйе. Шуңа күрә туклану әлбиттә сыйфатлы булырга тиеш, һәм шулай да хакланып, самаһын белергә кирәк бөтен нәмәләрне. Майонезлы салаттардан башлатырга тәкъдим итмәйһегезме? Әллә самаһын белергәме? Самаһын белергә кирәк. Һәммә туклануда ла, тәртиптә лә, күңел асуда ла сама белергә кирәк. Шул вакытта барыһы ла һәйбәт буласак. Тағы ла бер ял төрөн әйтәйек, ул да булһа туризм. Безнең Башкортстан туризмның үҙәктәренең береһе, безгә ял итәргә күп киләләр, шул ук тау саңғыһына ла һәм башҡаһына ла. Бында ниндәй кәңәштәр әйтерһегеҙ безнең ял итеүселәргә? Туристар безнең республикага килгәс, улар безнең республикала яшәүселәр менән бергә ҡушылалар да, уларҙы айырып та булмай. Шуға күрә ял иткәндә бөтә кешеләр берләшә, шул ял итеү менән, ял итеү саралары менән. Шуға күрә әлбиттә игътибарлы булырга кәрәк. Игътибарлы булырга кәрәк. Аралашыуда игътибарлы булу кәрәк төрлө тәҡдимдәрҙә. Сөнки ял итеүсе булып, төрлө кешеләр килеүе ихтимал безнең республикабыҙға. Бында һеҙ инфекциялар буйынса әйтмәксеһегеҙме? Инфекциялар буйынса ла һәм хәүефһеҙлек буйынса ла. Өшөүгә килгәндә, сөнки ундай осраҡтар булғыланы. Беҙҙең республикала оҙайлы ял ваҡытында туристар аҙашып ҡалып өшөйҙәр. Бында нимәләр кәңәш итәрһегеҙ? Туристарға был йәһәттән иң тәүҙә улар һәр бер үҙҙәре йүнәлгән ергә билгеле маршрутта йөрөргә тейеш, был турала белергә тейеш, уларҙың был юлдарын башланган ердә, һәм дә инде бер-үҙҙәре йөрөмәҫкә, кешеләр менән, был юлды белгән кешеләр менән бергә йөрөргә, өшөмәҫ өсөн, туңмаҫ өсөн, әлбиттә, ул тейеш кейем булырға тейеш, ул ошо ваҡытҡа яраҡлы, йылы, тейеш, һәм шул ваҡытта уҡ еңел кейем булырға тейеш. Был хаҡта инде күп тапҡыр әйткәнебеҙ бар, табиптар да инде килгән һайын беҙгә иҫкәртеп тора, шулай да ҡабатлауҙан доға иҫкермәй. Гөлнар Фатина, әйтегеҙ әле, өшөгән урынды, мәҫәлән, бит остарын, ҡулдарҙы, әгәр дә туңған икән, ышҡырға кәрәкме, нимә эшләргә? Табиптар тәҡдим итеүе буйынса ышҡыу тыйыла. Туңған берәй ҡул йәки бит осо булһа, иң тәүҙә, әлбиттә, йылы бинаға инергә кәрәк. Йылы бинаға инеү әле генә мөмкин түгел икән, был ерҙе ҡапларға кәрәк. Шарф менәнме, шәл менәнме, нимә бар, шуның белән ҡапларға кәрәк. Унан инде, әлбиттә, табипҡа күренеп, йәиһә фельдшерға күренеп, артабан нимә эшләргә икәнен аңларға. Спиртлы эсемлектәр улар йылытам? Спиртлы эсемлектәр, улар беренсе ваҡытта йылытҡан кеүек булһа ла, аҙаҡтан улар тиҙләтә кешенең дөйөм өшөүен, дөйөм туңыуын, кеше быны һуңыраҡ һиҙә, һәм бының һөҙөмтәләре лә насарыраҡ була. Шуға күрә һыуыҡта был ғәҙәттән тыйылыу яҡшыраҡ булыр. Әйткәндә, беҙҙең республикала ул һатыу сикләнә, шулай бит? Һатыу сикләнә. Был инде нисә йылдар буйынса дәлилләнгән. Был һатыу сикләнеү ул үҙенең яҡшы һөҙөмтәләрен дә бирә. Улар мәғлүмәттә бар, ҡайһы көндә сәғәт нисәгә саҡлы ғына һатырға мөмкин, һәм башҡалар. Беҙҙең халыҡ уға уже өйрәнгән, һәм быға бик иҫе китмәй, хәҙер бик күп ял итә торған саралар. Шуға күрә кешеләр төрлө сараларҙа ҡатнаша. Һеҙ әйткәндәй, туризм менән мауға был исемлектәр артҡы яҡҡа китә, һәм уларҙы бәлки йыл һайын күп кеше күҙ уңында тотмай. Гөлнар Фатина, шулай итеп, яңы йыл яҡынлаша. Бер тәүлектән саҡ ҡына артыҡ ваҡыт ҡалды. Тамашасыларыбыҙға, республика халҡына инде теләктәрегеҙ булыр? Теләктәрем минең табип булараҡ, иң тәүҙә
Үҙеңдең һаулығыңа битараф булмаҫҡа һәр кешегә, үҙеңдең яҡындарыңдың һаулығын һәр ваҡыт һаҡта торорға, үҙеңә ярҙам итергә, бөтә нәмәлә сама белеп, шатланып йәшәргә. Ҙур рәхмәт, һеҙҙе лә Яңы йыл менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Республика һаулыҡ һаҡлау министрының беренсе урынбаҫары Гөлнара Зинурова менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.